Sere Vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. New look in a can. E sa dina sara na daru sere vou kei Paradise Beverages, Tribe, New Look in a Can. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka vei kemuni kece sara veiwekani o ni sema tiko mai na loma ni waqa levu qo na MV Buakiko, ena iyau kalougata ni kena dau talanoataki yani vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou ena veibogi kece sara ni dau sivi tiko na 8 ena 15 na miniti. Nanuma ena vuku ni loloma nei Paradise Beverages, Tribe, New Look in a Can, na ka ga mo cakava, na live video sara ga o ni sarava tiko ka, na ka ga mo ni cakava, heart, like, share taka ga na kena levu na kena vinaka. Ka vata tale kina na taro ni tiko, dau biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka, me rawa ni o na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Paradise Beverages, Tribe, New Look in a Can. Ena vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada o ni sarasara live tiko mai ena Facebook page ni Viti FM, ena vanua cava ga o ni vakarorogo voli mai kina, se ni sarasara toka mai kina ena iyau kalougata ni kena dau talanoataki yani vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou. Ena vakabula tiko vei kemuni kece sara na sema voli mai vanua tani ena yasa ni vuravura cava ga ni dau lesu voli mai kina, se ni vakarorogo toka mai kina ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na wekada o ni sema voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi ena noda vanua, ena veitabana noda matanitu kei na veicakacaka vakabani. Vata tale kina vei kemuni kece sara na sema voli mai vale, me vaka ni bogi toka ni Vakaraubuka vei kedaru, ena bogi toka ni veiyanuyanu, vakamota ni vuku vei keda, na baci soso yaqona toka ena bogi vinaka nikua. Na veivuvale kece sara, na veimataba kece sara ni soso yaqona. Kidavaki kemuni kece tiko yani ena iyau kula ni kena dau talanoataki yani vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou. Vakabula tiko vei Rafa Torawa, bula vinaka brother, vinaka vakalevu sara, bula vinaka bro. Vinaka vakalevu sara na sema toka, vata tale kina vei Liti Sese na Baravi. Dou bula vinaka, vakabula sara vei Kalaveti Roko, bula vinaka, vata tale kina vei Mere Kula Va. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vei Mere Kula Va, kei ratou kece sara na nona ilalawa. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vakabula sara vei iratou tale ga na ilalawa. Nei Sketch Roko, bula vinaka. Bula vinaka na sere me qai voti ga vei Bu Imo, Ben Pate, Lote kei Volau, qo ga e Calia. Vata tale kina vei Ma Daulako, ni bula vinaka. Ima Saurara, bula re, vei Meraisi Vakatobai, sere qori me qai voti ga na Vakatobai family e Nailuva, Saivou mai Ra, e. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Ara na yadra vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na vuvale na Vakatobai family mai Nailuva, Saivou mai Ra. Vei kemuni kece tale na wekada o ni sema tiko mai ena loma ni taulili, veivakaleleci tiko vei kemuni kece sara na draiva kei na kena pasidia, vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai. Rafa Torau, me voti ga na sere vei Isaac Wasto, Rafa Junior kei rau ga na nodrau na, o tinai Isaac kei tinai Junior. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai, vakanuinui vinaka tu yani. Vei kemudou kece tale ga na marama Tovata, marama Tovata Mita Sig na vanua levu Switzerland. Vakabauta ni didi tiko na gauna vata tale kina na draki ena gauna qoka. Ia na vakanuinui vinaka tu yani vei ratou na ila na vuvale mai Nuitaka Place, Waimaqera mai Taveuni. Vei Kini D, bula vinaka. Hai, vata tale kina vei Nemani and Shirley Toma, sere ka tarava me qai voti ga vua na vuvale nei tamai Mika e Korowere mai Vatukoula. Vei Daumeke Biu, ni bula vinaka, sere qori me qai voti ga vei keitou na soqo tiko kei Vuci South Road e Nausori, o Sikeli, o tamai Vonivate kei Vamau. Sefolina Buli, cola vina, qo ga mai Nukuloa, Buli Vakarua family, dou bula vinaka. Di Saumuri na iteki, nanumi ga na Raiwaqa, vei iratou ga na soqo tiko qo vei Lote, o Tuli, o Lela kei iratou ga na turaga naita mai Kadavu, e. Ena nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua vei kemuni na wekada o ni vakarorogo tiko mai. Vakabauta ni a sa sere voutaki ena dua na gauna ena vuku ni kena mai release ga ena kena iyaloyalo ena vica ga na, dua ga na siga sa oti ena noa ga mai release tiko na kena iyaloyalo vica ga na aua sa oti. Mai tavoci tiko na kena iyaloyalo, rawa ni ko na sema mai ena vatavata ni YouTube ka sarava kina na iyaloyalo ni talanoa ni sere qoka mai vei iratou na matasere na Taus Vocal, na matasere qoka na Taus Vocal. Vei kemuni na vakarorogo toka mai, vakabauta ni vuqa vei kemuni sa kila toka, vakila toka na iliuliu ni matasere qoka na Taus Vocal, na turaga qoka o Kelemete Kaci. Na yaca ni nodaru sere vou qoka ena bogi vinaka nikua, yaca ni nodaru sere vou Ki Nadroga. E katona ga na sere vou qoka Ki Nadroga o Andrew Saranuku, e. Na talanoa ni sere Ki Nadroga vei kemuni na wekada o ni vakarorogo toka mai, vakabauta ni vuqa vei keda sa ni dau rogorogoca tiko na sere qoka Ki Nadroga, e. Na talanoa ni sere qoka vei kemuni na wekada qo, na italanoa ni sere me baleta sara e dua na cauravou ni Kadavu ka laki dodomo sara vei iratou na noqu marama. Tau mai Nadroga, e. Sa balavu nona bula vakacauravou voli mai o, vakacauravou mai Kadavu na cauravou oqo, ka sa tekivu me vakila ni sa masa mai na yagona, ka sa nanuma ni wali taudua ga ni moce vakaca na vakanananu me sa na vaqara mada e dua na nona sui ni sarisari. Ia na veika sa vakainanuyaka voli o cauravou oqo, ena nona vaqaqara voli mai oqo na cauravou ni Kadavu oqo, e rau mani laki sota vakacalaka kei na gone yalewa oqo ni Nadroga ena otela ni saravanua mai Malolo Lailai, e. Tekivutaki na nodrau veikilai ena vuku wale ga ni veiwali ena veisiga me vaka ni sa davo oti makawa tu mai na nodrau veiwekani oqo, e. Me baleta na vanua vakaturaga o Kadavu kei na vanua vakaturaga o Nakuru Vakarua. Na bula ni veiwali ena veisiga, sega vakadua ni kila o na marama ya Nuqoka ni sa bweca kuitataki koya tu na nona turaga tau ena veivosa ni veiwali e sa viritaki tiko yani. Mani toso na veikilai, sa nona vakasama tu na cauravou ni Kadavu oqo ka, o turaga Yanu, me na qai laki kau baca tale mai vei na so, vei na vo sara ga, vei na so vo sara ga e dua, ka sa qai nona vakanananu me sa na viritaka mada ga ena imawi, ka ni marau vua ni nona viritaka yani e vakavuna sara ga me tadre ka cokolili vakadua kina o marama tau. Toso na kena sokotaki tiko na nodrau waqa ni dodomo e qai mai voca wale tu ga ena dua na yamotu vuni, ka vakavuna me laki mosi voli kina na yalona cauravou ni Kadavu oqo, ka mani kerea kina me dua na kedrau sere me vakananumi ni nodrau veikilai. Qai namaka vei kemuni kece sara na wekani, rawa ni ko na sarava live tale ga na iyaloyalo ni talanoa ni sere oqo ka qai sema ga yani ena YouTube. Sa tiko kina na iyaloyalo taucoko ni talanoa ni sere oqo ni Tau's Vocal ena sere ki Nadroga. E daumaka me daru na rogoca sara mada na sere ena vanua cava ga ni sema voli mai kina. Sere oqo sa vata tiko vei kemuni kece sara na veidomoni tiko ena gauna sara ga oqo. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekadau ni sema toka mai na veimatabani so se qo, na oni sa baci spy toka qori, sa baci saga mo bucina toka qori e dua na ka. Se na veivale kece sara, ni bula vinaka. Au butuni vei Oli Tuliga, dou bula vinaka, sere qori me qai nanumi ga kina na noqu nei vodo. Bogi tiko nei noqu nei vodo, bogi tiko ka na Lady Daya. Gole lesu tale na dela ni yavu. Gole lesu tale na dela ni yavu. e Nadi. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Apiliasi Kasai Matuku, malo bula kai, vinaka vakalevu sara na dau vata mai. O Father Kuila Tabalo, bula re, Tovata, vinaka vakalevu sara na dau vata mai. Sa vinaka Gusudrada. Cola vinaka Bogi Jaqo, kena siga toka Valley Road mai Alu Road, Manasa Export. Bula vinaka Rosi Rina Buto. Votei ga na sere vei keitou ga i Namadi, me votei ga vei Melika. Kusita Merani, neitou Papa Dorothy. E votei tiko ni ko Rosai, dou bula vinaka. Bill Gonelevu, bula siga ga mai na keba ni musu dau vei Vuinika, Labasa na tabagone kei ira na tama mai na koro, o Vitina. Dou gutu ki Macuata kei ira ga na sere me qai votei ga vei keitou, vabi ga vei ira na dau ni vakasaqa, Rosa Vati Rosa kei Tinai Samu. Paula Navuniwere, ni yadra vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai Vatiaka mai Ba. Vinaka vakalevu kemuni kece sara veiwekani o ni sema tiko mai sarasara live tiko mai na Facebook page ni Viti FM. Na iwakula vakarautaki ni nodaru sere vou kei Paradise Beverages Tribe, New Look kei na kena nanuma na live video sara ga o ni sarava tiko qoka. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Vata kei na taro, na tiko na bici kei na taro. So mo tala ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Me rawa ni na kalougata kina e dua na iloloma mai vei Tribe, New Look. Ina kena vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada, vei Alumita Ravono, vinaka vakalevu sara na sema tu mai Kevin Nevis. Cola vinaka me votei ga na sere vei iratou na timi ni Yalovata Naduri, Nadroga, ena nodra qaqa na qito nikua, Yalovata 13 versus na Heavy 8, me ra votei taucoko na lewe ni timi. Naba dua me yaco sara na 23, vabi ga vei ira na vakailesilesi. E votei tiko ni qoka o Kevin Nevis. E Kaitaia up north mai New Zealand. Scab Bobs, nanumi ga na sere vei na timi ni Korolevu Black, qito ena mataka ni mataka kei Nalaba. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai. Ana Saini Navakaroko, ara na yadra, votei ga na sere vei iratou na noqu vale na Naqoro, Rakiraki, vabi ga vei rau na veitinani o Saini Mili kei nona Sani Boy, kei iratou na vuvale Nuku, Mataqila House, kila ga ratou na so yaqona tiko qoka. Tatou lesu mai na solisoli vai, vabi ga vei Mereleki Levuga. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai. Simon Balawa, vinaka vakalevu sara na dau vata mai. Vananumi ga na sere vei iratou na boys kece ni timi ni Bain Kese, era na qito tiko ni mataka vei ira kece sara na gone, kei na vasu ni Kase na Vunivalu. Sa bula ga qo keitou sema toka yani kina ena bogi vinaka nikua. Nomuni toka dua na veiqaravi sa mo digitaki, namaka tale mai na sere vou ena bogi tale ni Moniti ena macawa ka tu mai. Maroroi tu na bula, veilomani tiko vakalevu, marau tiko vakalevu, me yacova tale ga na ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata.